làm sao có tay sẽ bỏ lót cái ta lo tí ní hai khai bên này tí khá ăn tờ anh em đi đâu khai tông khá như tí cái khai nhái ý có anh blogger mau partner anh này hadiah tông go bos sekolah thang phải cái bini exam mani paper mang khá tí ní cái phật tí ní bông tập phật tí ní mang như thế ba phật tí níว่าtí ní cái thật tí này man ta bỏ tiền ba cái như phật tí cả hay pa na bini exercise vậy bini bagi bisi especially nurok subscribe khai share khai jabadi tai bono sing school ka hamlo ko pori manani bagi manani ram puisa rok to jojon simon tongon jenu ra khit simana bo ha obostha o tong tong ngin nurok subscribe khai share simi khai subadi asbeinyo ka tai nurok comment khai di sung bai ke ati school free rok go admission nawi man am hai rok sung no kaisa education ba kos mane suggestion di sung saimeng tong ma rong nota gang bu yang thanga su aba hairo go mathen bagi sung ba sia no hinje go sia no sinna bagi kek sinerok help khanya ni nango inga phaji hai ni hai ngina rok tin tam khlanya ani nok ni samu ri rok khenai boro ri rok thebui no rok sap ke phari ni ja tam ning kang se gan bok se man bai na phayam bok hinke my sister elder and daughter she is ban bai ka ton busajik ban bai to busasi aslai lok rok mo se ki to mari gina angkala 7 pori tang phuru hinke bo asayo 2007 bo ta musuk tor thang na ni di busaki ton lok ta se buri ju sing thang nai nai jong ni borok tin buri ke khai ya pai ka hamda hamya bo ba sangma khaya khainya ning bo bini ko somoi kiri bo pori tang 11 no hinga hanke nai jong di soya sak khai pa no ringa pan bo khai ri na musuk ja khai nai jong ngai kam ko to khai miya hai pan khai ta ngai phadi ready khaji supobe oh mari bang mani sudah kirim kurung angkano iko bener jepanya ini kok guna kalah tapi kayak nok pan deu masa phat dia masa tisai tong sini tahu kai ang tisai tong sama kiri kan ni bain tisai tak anh babu ke max tu je kai max tu babu max tu ba semua siapa ya babu
Akin to ni. Kita nok fly tha. Kerakat to ni ba. Chika ge ba. Bua mang được thưa. Oh, hiya ko tamu fukan mireng barang hiya. Iko. Apa ni?